Passe ou reste, le temps importe peu. Personne ne te demandera au moment du départ ce que tu emportes de nous. Un peu de nos brumes dans les cheveux, de la rosée ou du givre sur les souliers, un ray de lumière au front, va. Dans mon pays aux vagues frontières, aux vivaces souvenirs de contrebande ou d'occupation sauvage, on ne pose guère de questions sur les bagages de nos hôtes. Dans mon pays où aiment à se reposer de leur long voyage les océaniques nuages, on ne demande pas qui vient avant d'ouvrir la porte. Elle est ouverte, et voilà tout. Mon pays est dur et trompeuses sont ses courbes. Le diable noir y a sculpté au plus profond des bois de solides légendes. Les loups lui ont fait un long bout de route dans la nuit. Puis sont venus enchanteurs et fées, ermites, saints et dames blanches. Si vous savez écouter, les ravins et les rochers vous raconteront les terribles combats que livrèrent les armées du diable à celles des magiciens. Le diable il fut vaincu. Et les enchanteurs, fées, ermites, saints et dames blanches ont dit aux hommes, « Voilà, vous pouvez venir, le diable est en fuite. » Alors, les hommes et les femmes sont arrivés par le fleuve. Ils ont agrandi les clairières, ils ont fait reculer les ronces, ils ont fait entrer la lumière et ils ont bâti des maisons. Leurs maisons. Ils ont allumé le feu, fait rôtir des viandes et ils ont chanté. Les enchanteurs, les fées, ermites, saints et dames blanches ont bu, mangé et chanté avec eux, et les buissons se sont couverts de bourgeons. Ils ont dit, c'est le printemps. Et l'air sentait le miel et le vin. Alors tous, les hommes et les femmes, les enchanteurs, les fées, les ermites, les saints et dames blanches, tous ils ont dansé. Et le pays s'est couvert de fleurs, d'oiseaux et de parfums. Les grandes écailles qui bordent mon pays conduisent l'eau du ciel vers les puits, les ruisseaux et le fleuve. Une eau précieuse pour ceux qui savent y faire. Des alchimistes inspirés ont installé leurs cornues et leurs feux au bord des rivières et des rues. Ils ont fait tourner des roues, allumé des fours, fondu le sable et la roche, et l'eau s'est changée en or, en 1000 richesses, plus ou moins bien partagées.
Un jour, un homme est venu chez nous. Il allait à pied, un grand sac sur le ventre, un sac rempli de graines chaudes et parfumées qu'il jetait à poignées à tous les vents. Quelle était belle cette gerbe de lumière qu'il lançait devant nos portes ouvertes. Voici le temps des cerises, nous disait-il. C'est une grande espérance, mais évitez les belles si vous avez peur des chagrins d'amour. Il était de la race des enchanteurs lui aussi, mais il savait que les odeurs de miel et de vin peuvent masquer celles de la misère et du sang. La misère et le sang. Le vent raconte sur les hauteurs de mon pays l'histoire de ces hommes porteurs de printemps voulant venger des années d'humiliation. 106 tombèrent sous la feuille en gouttes de sang. Mon pays ment quand il dit que ses étés sont pourris. Ah ben l'injustice est criante, mais qui l'entend? Bien sûr qu'il y a de l'eau, heureusement. Mais est-ce parce qu'elle n'anime plus au plafond des ateliers les bruyantes transmissions des courroies qu'il faut la mépriser? L'eau ne fait plus tourner les roues, non, mais elle est pierre précieuse, autour de laquelle nous construisons des écrins dans des usines que nous continuons à appeler par leur vieux nom. De bête de somme, l'eau est devenue princesse, fée bienveillante. Les promesses du printemps ont été tenues, et les tendres aquarelles sont devenues rubis, émeraudes et grenats. L'été épaissit les couleurs et met mon pays hors des maisons. Les temps de fête coulent dans les rues. La musique a des odeurs de bière, de frites et de merguez. Les chrysalides explosent et libèrent des ailes épaisses de phare, s'étalant comme des papillons repus qui ne voleront jamais autrement qu'en rêve, en soupirs parfumés, affolant les sens et dénudant les corps. Ce n'est certes pas aux gens d'ici qu'on apprendra que bien des Bastilles restent à prendre. Mon pays a tant souffert qu'il devrait savoir faire la différence entre le feu et la poudre aux yeux. Mais l'éphémère est un viol joyeusement consenti, parfois. Infatigable source d'énergie autrefois, le fleuve est devenu porteur de bagages, offrant la robuste et paisible musculature de ses épaules aux rêveries d'aimables plaisanciers. J'ai déjà dit que nous savions être ouverts à ceux qui nous viennent de l'au-delà de nos collines, mais cette manière d'accueillir celle ou celui qui n'est peut-être que de passage ne vaut que parce que c'est une femme ou un homme, mais pas un touriste. Mon pays a longtemps été hostile à ce qui lui avait été présenté comme une possibilité de substitution à sa traditionnelle industrie plus que vacillante. Le tourisme lui apparaissait alors comme une incongruité, presque une atteinte à sa dignité d'ouvrier du fer. Les choses changent, lentement, trop lentement peut-être, mais nos grosses mains endurcies saignent encore quand on les ouvre trop vite. C'est un matin sans hirondelles. Elles sont parties, alertées par la récente fraîcheur des nuits. Les journées sont claires et doux encore le soleil. On joue sur les berges de Meuse, mais on n'y danse plus. Et mon pays devient forêt. Il a toujours été forêt. Tu fais quelques pas, elle est là. Ombre, caresse, frisson, musique même.
Mais nous sommes les habitants d'une clairière, oubliant souvent que c'est à la forêt que nous avons arraché nos places, nos maisons, nos jardins, nos rues. Cette mémoire nous revient doucement quand les bois se font silence, quand les brumes des derniers jours de septembre paraissent jusqu'à midi, quand les hommes, en prudence de chat, s'enfoncent dans la forêt pour piéger les grives ou cueillir les champignons. Ils en reviendront pour nous dire qu'ils ont vu là-haut, sur le dos de la colline, la branche d'un jeune hêtre devenu toute jaune. C'est le signal. Alors on se rappelle, et mon pays redevient forêt dans des délires de couleurs et de lumière. La forêt est un ogre qui n'a jamais renoncé. Chaque bout de terre arraché à sa gourmandise est un combat. Au moindre relâchement des hommes, les ronces qui guettent aux lisières lanceront leurs milliers de bras voraces. Mon pays a déjà connu la férocité de ses assauts. Il a pansé ses blessures, mais le sang perdu ne s'est pas refait, et les cicatrices sointent encore. Le cri des sentinelles n'est pas une arme. Pour abriter leurs amours qu'ils ne jugeaient pas coupables, les puissants d'autrefois faisaient construire des folies. Nous avons la nôtre. Il faut aimer, en effet, pour vivre. Et c'est là tout le sens qu'ont su donner ceux qui ont souhaité cette folie. Là où quelques-uns n'ont voulu y voir que le superflu, nombreux sont ceux qui ont reconnu l'audace amoureuse. Cette folie est un signe fort de la volonté de vivre de mon pays. À contre-courant, et le vent des petites vagues sur l'eau, le vent du nord s'est engouffré dans le couloir du fleuve. Les branches ont secoué leurs dernières feuilles. Les matins brillants et joyeux de givre ont préparé le lourd silence des neiges. Voici l'hiver, nu comme un ver. La voix des hommes et des chiens porte loin dans l'air glacé, cherchant à déloger le gibier, à le pousser vers le poste des chasseurs et le fusil. Sanglier, chevreuil, cerf, le cheptel est fort. Il fait l'objet de plans de gestion rigoureux et la chasse tient une place importante dans mon pays. Saint-Hubert, ici comme ailleurs, est fêté. Mais quelle drôle d'idée de s'être choisi un chasseur repenti pour patron. Nos neiges ne sont pas riches, pas assez en tout cas pour y faire pousser le béton et les pylônes des remontes-pentes. Elle est belle, oui, sur les hauteurs, pour ceux qui aiment le ski de randonnée en toute liberté. En bas, et quand elle consent à tenir jusqu'à un jour de congé scolaire, elle amuse sur l'herbe les enfants. Le plastique a remplacé les baillots d'antan. On ne se rend plus le soir chez les uns et les autres pour reculer la nuit, se rassurer peut-être et parler. Non, on a fermé les volets et calé sa solitude devant le poste de télévision. Les gens de mon pays, comme les autres, ont fait ça pendant un bon nombre d'années. Et puis le vieux fond d'humanité qui est en nous et qui gratte sans cesse pour dire « je suis vivant et je veux qu'on le sache »,
étouffe et explose comme explose un poème. Alors, et à l'inverse d'un poème que l'on garde pour soi sur un cahier qu'on ne montrera jamais, les gens sortent dans l'hiver, accrochent des guirlandes de couleurs, décorent la façade de leur maison, leur cour, leur jardin. Je suis vivant, je veux qu'on le sache et je le montre. Cette débauche de couleurs, le plus souvent sans nuance, n'est pas sans rappeler les merveilleuses peintures naïves, la joie et le plaisir communicatif des peintres que l'on dit du dimanche et qui sont ceux du bonheur. Voici l'hiver, nu comme un verre. Il finira. Il finit toujours. Les merles rechanteront et réveilleront les matins. La vie se frayera un chemin dans les décombres de l'hiver. Les promesses sont déjà là. Passe ou reste, le temps importe peu. Personne ne te demandera au moment du départ ce que tu emportes de nous.